Mafimafi. Ko koe ʻoku fakatapu e taha pē. Fakatapu kia Sione Mafi. Neongo ʻoku ʻikai ke ʻi heni ʻa Sione Mafi. Sione Mafi moʻoni, kuo ʻosi ʻalu. Ko ʻetau ʻi heni he ʻaho ko eni, kātoangaʻi pē ʻa e sino ʻo Sione. Kuo ʻalu ʻa Sione ia, ʻoku pehē ʻa e moʻui ko ē ʻa e tangata. ʻOku ke ngāue, ko e ʻaho ko ē hoʻo ʻalu, ʻe toki ʻilonga ai hoʻo ngāue. ʻOku ou fakafetaʻi, fakamālō lahi ki he ʻOtua. Ko Sione ko ē ʻoku tau sio ki ai, ko Sione Mafi. Lau heʻene ngāue. ʻOku tau fakafetaʻi, pea tau fakamālō lahi ai ki he ʻOtua. ʻOku fevahevahe maʻa kitautolu ʻi he ʻaho ko eni, ʻo fekauʻaki mo e natula ko ē ʻo e mate. Ko e mate ko e meʻa ʻoku hoko ʻi he māmani ko eni, pea ʻoku fakanatula pē. Ko hono fakalea ʻe taha, hono fakangataʻanga ia moʻui ko ē ʻoku nofo ʻi he māmani ko eni. Ka ʻoku tau fakafetaʻi pea fakamālō lahi ki he ʻOtua. Tuku ke u ʻomi ʻa e tohi ʻoku talamai he tangata malanga kiate kitautolu ke tau sio ki ai. ʻOku pehē he tangata malanga heʻene folofola kiate kitautolu. ʻOku tuʻu ia he tohi Tangata Malanga ko e vahe hono 9 ko e veesi hono 10. ʻOku pehē ai he folofola: Ko ia kotoa pē ʻoku ʻilo ʻe ho nima ke fai, fai ʻaki ia ho mālohi kotoa pē. He ʻoku ʻikai ha ngāue pe ha filioʻi pe ha ʻilo pe ha poto ʻi he faʻitoka ʻoku ke ʻalu ki ai. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko Sione, ko ʻene teuteu ke ʻalu ki faʻitoka. Ka ʻoku tau fakafetaʻi pea tau fakamālō lahi ki he ʻOtua he ʻaho ko eni. Ko kitautolu ʻi he māmani ko eni, ʻoku fiemaʻu ke fakatātā kiate kitautolu ʻa e anga ko ē ʻetau nofo ʻi he māmani ko eni. ʻA e meʻa ko ē ʻoku tupunga ai ʻa e mate. ʻOku talamai he folofola, ko e efu kitautolu, te ke tau toe foki ki he efu. Naʻe ngaohi koe mei he efu, te ke toe foki ki he efu. Ka ʻoku ou fakafetaʻi pea fakamālō lahi ki he ʻOtua, ʻoku pehē ai he folofola kiate kitautolu. Tohi ko eni ʻa Sēnesi, ko e vahe hono 3 ko e veesi hono 19, ʻoku pehē ai he folofola: Te ke kai ʻa e meʻakai he kakava ʻo ho mata, kae ʻoua ke ke foki ki he kelekele. He naʻe toʻo koe mei ai, he ko e efu koe, pea te ke toe foki ki he efu. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua he ʻaho ko eni. Ko e taha eni e ngaahi fakamanatu ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, ke tau hanga ʻo ʻiloʻi e moʻoni ko eni, ko e efu kitautolu. Tau fakafetaʻi pea tau fakamālō lahi ki he ʻOtua he ʻaho ko eni. Ko ʻene hanga ʻo toe fakamahino mai kiate kitautolu, ke ke hanga ʻo ʻiloʻi he ʻaho ko eni ko e efu koe, pea te ke toe foki ki he efu. Ko e meʻa ʻe taha ʻoku ou fiemaʻu ke toe fakamanatu kiate kitautolu he ʻaho ko eni, ko hoʻo mānava. ʻOku tohi pē mo ia he folofola. ʻOku pehē he folofola, ʻoku lava ko e tō he ʻOtua e mānava, ʻoku tuʻu ia he tohi ko ē ʻa Sēnesi ko e vahe hono 25 ko e veesi hono 8. ʻOku pehē ai he folofola: Pea naʻe tukuange ʻe ʻĒpalahame hono laumālie, pea pekia ia ʻi he motuʻa lelei, ko e tangata motuʻa kuo aʻuaʻu, pea naʻe fakataha ia mo hono kakai. Ko e ʻaho ʻoku ke mate ai, ko e ʻaho ia hoʻo fetaulaki ai mo e kakai ko ē naʻa ke tupu mei ai. Kakai ko ē naʻa ke mou lotu. Kakai ko ē naʻa nau matuʻotuʻa hake ʻiate koe. Hoʻo ʻalu ʻo fetaulaki mo kinautolu. Kapau naʻa nau muʻomuʻa, kapau te ke muʻomuʻa ʻa koe, ko hoʻo ʻalu ʻo talitali mai ʻa ʻenau faifolau atu. Pea ʻoku tau fakafetaʻi pea tau fakamālō lahi ai ki he ʻOtua, he meʻa ʻoku fai ʻe he ʻOtua heʻetau moʻui ʻi he māmani ko eni. Ko hono tolu, ke ke hanga ʻo ʻiloʻi ʻe koe, ko ho sino ʻoku hangē pē ha fuʻu tāpanekale. Ko e nofo Muli pē. Ko e nofo pē ʻo ʻamanaki ke fai e fetukutuku. Ka ʻoku tau fakafetaʻi mo fakamālō lahi ki he ʻOtua. ʻOku pehē ai he folofola he tohi ko ʻa Kolinitō. He folofola, he ʻoku mau ʻilo ʻo ka veteki homau fale kelekele, ko e fale fehikitaki ni, ʻoku ʻi ai homau fale mei he ʻOtua, ko e fale naʻe ʻikai ngaohi ʻe he nima, ʻoku taʻengata ʻi he langi. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻOku ou tui ko e meʻa ia ʻoku ke fanongo ki ai e tokotaha kotoa pē. Ko ho fale, ko ho fale fehikitaki. ʻE ʻi ai e ʻaho ia, ʻe ʻave ai e fuʻu fale ko ena, ʻo tuku ia ʻi faʻitoka. Ka ʻoku ʻi ai ho fale, kuo ʻosi teuteu he ʻOtua maʻau. Pea ʻoku pehē ni. Ko e fale ʻoku teuteu he ʻOtua, ʻoku ngāueʻi. ʻOku ʻikai ke maʻu taʻekotoa. Ka ʻoku tau fakafetaʻi, ʻoku tau fakamālō lahi ki he ʻOtua he ʻaho ko eni. Ko ʻetau ʻi heni he ʻaho ko eni. Ke tau fengāueʻaki fakataha. Ke haʻu ho kiʻi fale, pea ʻalu atu mo e kiʻi fale, pea ʻomi mo e fale ko ena ho tafaʻaki. Ke tau ngāue fakataha. Ke lava ke tau aʻusia ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku tau fakamālō, pea tau fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua he ʻaho ko eni. Fakatahataha kitautolu ʻe Sione Mafi he ʻaho ko eni. Lau pē ʻene ngāue. Ko e meʻa ʻoku fakatahataha ai kitautolu. Pea ʻoku tau fakamālō, pea tau fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua. ʻI he meʻa ʻoku fai ʻe he ʻOtua maʻa kitautolu. Haleluia. ʻIkai ke ngata ai, ka ʻoku totonu ke ʻilo he tokotaha kotoa pē. He tau haʻu ki he māmani ko eni mo tau nofo fai ʻetau fengāueʻaki, ko e hā ho ngāue ʻoku fai, ho ngāue ho siasi. Ka ʻoku ʻafioʻi he ʻOtua e meʻa kotoa pē. Ko e meʻa ʻoku mahino, ʻi ai e ʻaho te ke mohe ai. Hangē ko e mohe ko eni ʻoku tau sio ko eni. ʻI ai e ʻaho te ke mohe ai. ʻOua te ke sio mai kiate au, sio koe pē kiate koe. ʻOku ʻi ai e ʻaho te ke mohe ai. Ka ʻoku ou fakamālō, ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua. ʻOku tala mai he folofola ʻa e moʻoni ko eni. ʻI he tohi ʻa Sione, vahe hono 11, ko e veesi hono 11 mo e veesi hono 14, te u lau atu kiate koe. ʻOku pehē he folofola, naʻe hili ʻene lea ni, pea toki pehē ʻe ia kiate kinautolu, ko hoku kāinga, ko Lāsalosi ʻoku mohe, ka ʻoku ou ʻalu, koeʻuhi ke fafangu ia mei heʻene mohe. Fakatokangaʻi ko e kakai ko ē ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai mate, ʻoku mohe. Ko Sīsū eni naʻe lea ko eni, ʻe ʻalu ia kia Lāsalosi, ke fafangu ʻa Lāsalosi. ʻOku tau ʻilo kotoa pē, naʻe ʻalu ʻa Sīsū kia Lāsalosi. Pea ʻoku tau fakafetaʻi, pea tau fakamālō lahi ki he ʻOtua he ʻaho ko eni. ʻOku tau ʻamanaki, pea tau fakatuʻamelie he meʻa ʻoku fai ʻe Sione Mafi. Lau heʻene ngāue. Fēfē ʻa koe, ʻaho ko ē te ke ʻalu ai, ʻe lava ke lea e tokotaha ʻoku ne haʻu ʻo lea kiate koe. Lava ʻi hoʻo ngāue. ʻOku tau fakamālō, pea tau fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua he ʻaho ko eni. Ko e meʻa pē ʻoku ou ʻilo, ʻoku ʻi ai e ʻaho ʻe fai ai e māvae. Hangē ko ia ko e ʻaho ko eni. Haleluia. Pehē ʻe Paula, heʻene lave ʻi he folofola kiate kitautolu. Tohi ko ē ʻa Filipai ko e vahe hono ʻuluaki ko e veesi hono 24, pehē ʻe Paula, he ʻoku ou ʻefihia au ʻi he meʻa ʻe ua. ʻOku ou holi ke ʻalu ke uiʻi ʻa Kalaisi, ʻa ia ʻoku lelei lahi ʻaupito. Ka ko e nofo ʻi he sino, ʻoku ʻaonga lahi ia kiate kimoutolu. Tala mai heni ʻe Paula ʻoku ʻefihia ia he meʻa ʻe ua. Fiemaʻu ia ke ʻalu ia kia Kalaisi, ʻoku lelei lahi ange. Ka ko ʻene nofo heni, ke ngāue fakataha mo koe pea mo au. ʻOku ou fakafetaʻi pea fakamālō lahi ki he ʻOtua. Kapau ko hoʻo taumuʻa ia ke ke ngāue maʻa e ʻEiki, fai e meʻa kuo ʻoatu he ʻOtua kiate koe. Haleluia. Ko e tokotaha kotoa pē ʻoku ʻi he malumalu ʻo e fale ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa e fokotuʻutuʻu. ʻOku ʻi ai e tataki ʻa e ʻOtua ki hoʻo moʻui. ʻI he meʻa kotoa pē ʻoku ke fai he lalo laʻā ko eni. Pea ʻoku tau fakafetaʻi pea tau fakamālō lahi ki he ʻOtua.